Dillai along puthot heroin kenep ponthulong. Langnimso ahavar along kachingthur aharchi kele damde abirta ahok kali. Kingson Chinthong ahem merok ame pen ahem me chopidet. Karbi Anglong Live kelang arat do-an aphan sitame neli Sami Juli Beypi ahin pen kardom pajir-iklo, kardom. Pini prime time abirta along pen angton abirta ilitum chethan amik sinang. Dillai raikom saikhi atum pen kaike ason keton kelang kachepaduk krup ajok pini Therepo niphai 17 arni adap porphai 10 ra achitim apor malom heroin drugs kenep ponthulong. Dillai raikom saikhi atum kaike ason keton kelang asai kedeng ponbom ahut ihum Ultra Bus registration number AS01NC 1849 along kachethapdun Safikul Islam along pen heroin nep ponlonglo. Bangso asai along kachingnang ponchek abangphu Safikul Islam arta ningkan 30, Bechamari Dihing asor pusi pangthek ponlonglo. Halapu Dillai OC Lutfur Rahman pen nangkethandun ke labangso amonit Dimapur along pensi drugs kevan lapen Nagaon along an kipi kachepajir damji alam do. Bonta nelitum staff atum duty ketonbom ahut bangso Safikul Islam along pen sabun kethap ahom along kepatujoi aheroin theklongsi nep ponlongcheklo. Bangso aheroin kadokave gram 12 sose chot an do. Lapen hithi along ador lake lakh 1 an bak doji pusi ningje. Lapen labangso asai along SI Profullo Pegu lapen ari sangho atum cherap chetodunsi bangso asai pachun ponlo. এই ধৃত লোকজনৰ নাম ছফিকুল ইছলাম। তেওঁ ডিমাপুৰৰ পৰা বস্তুটো, ড্ৰাগছখিনি সৰবৰাহ কৰি আনিছিলে আৰু তেওঁ নগাঁৱৰ কোনোবা ঠাইত মানে দিবৰ বাবে লৈ গৈছিলে, কেৰি কৰি লৈ গৈছিলে। এই তাৰ ঘৰটো ক'ত আছে, ছাৰ? তেওঁৰ ঘৰ নগাঁও। তেওঁ ডিমাপুৰত কাম কৰে। অ, আচ্ছা, আচ্ছা। ছাৰ, মূল্য কিমান হ'ব, ছাৰ, এইটো মাৰ্কেটত? ইয়াৰ বৰ্তমান মূল্য, আনুমানিক মূল্য প্ৰায় 50,000, 1 লাখ টকা। Dillai pen Bijoy Rongpi, Karbi Anglong Live. Kedamtang Therepo niphai 16 arni Langnimso ahavar along kachingthur kave abirta EM Mongol Sing Timung aphan akoi kevanvek abangphu Karbi Anglong Live athengno along diya kachohang. Karbi Anglong Autonomous Council kilik nangkele apor aphan chejot chephodet angden anlo. Non apor along jongsi langdamlo pulote penang an a constituency angkang arat akachinidam kangtung lake jasemet pidong abiri along kikhibom abangphu lapen abangphi atum tong puthot ticket chelongthupo ma mate ove kimi aphurun atum pen tong chari ajakong along anghoi puthot vangpo ma. Lapuson akamatha anuttin along ta akamatha dam katengnenedet lapuson apor ahut Hamren MAC constituency along pen Karbi Anglong Autonomous Council along irrigation asaikam along EM anghoi kikhidun akehai Mongol Sing Timung aphan isi alam keklang do. Labangso alamthe alangliphan akoi keledam lake kachingthur amo kave abirta. Adim lake Langnimso pu ahavar along. Social media along Timung asangho aphan akoi kejongdam ateng ke ningkan 15 apor ahut constituency angkang abaha council along kikhidun along Langnimso ahavar aphan thangnat kachingthur keledam i-i abirta klangponlo. Labangso abirta keklangpon lake Therepo niphai 17 arni social media ahongjai along leponlo. Labangso abirta ateng pulo tangte eson ke kalanglo tema. Bonta Therepo achiklo kedamtang niphai 17 arni kepaklangpon abirta ahok kali. Labangso alam halabangso arni pherangke atum angno kaningjedunvek abangphu inut Ram Teron pen Karbi Anglong Live athengno chekobirponlo. Kachekobirpon keklang alamthe lake halabangso arni rong isi chojun abaha rat asai keklem kedampon kedokok ajoine neli hor han rimcheplo. Akesar sar atum pen kipu ason, hor kejun alamlo lake pu asonsi neli abangke ahokveklo. Arong, la chun akam dosi alanglitum abang pulo kam nangcherapdun nangji. Amatsi alangli abang, alangli abang vanglo, amatsi nelitum ta menmen amat neli abang ta la chun akam do amatsi asapso kecho kejun ta dochelo, kangkeng tang dochelo, amatsi nelitum a EM Mongol Sing Timung aphan neli asapso kasorsapon dokoklo amatsi neli alangliphan diyapo pusi alangliphan ta neli choningrilo. Lapusonsi inut Ram Teron pu abangphu pen Karbi Anglong Live kenep amohor athengno EM Mongol Sing Timung aphan diya chohangpon. Inut Ram Teron asangho pen nangkepachinidunthu lake ahokpet labangso atovar kaselampon lake Dongkamukam Municipal Board Vice Chairman Rensing Timung alangli Langnimso ahavar along methang alongle dokok ajoine. Bangso pen ajoksi alangli methang hem kachikimji alongle kihurang hansi tovar kethokpon. Neli ta rong isi achojun abaha rat asai dokok ajoine jun pachet pachat tema halaso arni. Lake neli methangsi kechokche iklo. Nang Dongka Town Committee hala Rensing Timung nelitum ahavar along longle phelang nangchenamdunlo, alangli hem kachikimji di laso alongle angonsi la tovar along nangkesanglo. Lasi nelitum ta pherangke atum vanglo, lasi hala pherangke atum along ta neli ta chodun pichet pichet amatsi alangliphan asapso kasorsa ason doponkoklo, lasi neli atumi labangso aputhak alam abang EM sir aphan diya chohang mate nangdiyapo pusi neli chesta. Tangte ningkan 15 EM anghoi kikhidun along Langnimso ahavar aphan kachingthur asai kipi kosonma Karbi Anglong Live karjupon ahut inut rat asai klembang James Kathar pen nangkepachinidun alamthe lapuson henlo. Neli ne pudam pu alamthe abangke ong-e, Morsing Timung EM ningkan 15 lo, kemantang ma kechotang ingthimlim pen pusitame rat abaha kimi pen ba alang baha kimi pen alangli sitame ingthimlim pen chari longlo. Lapen atok anu adon tin le pachetang peron-i pusitame dak Langminso along ahavar ba Langminso Mulukbong ahavar along sitame alangli field pen chenglok, school hem pen chenglok, melang pen chenglok, non la current ta kimi dana nangli thulo, aban ta do-etlo. Pen tovar pusitame non itum dak Dongkamukam pen Jahamreng kacheleng pusitame alangli bor-i khut pen ba alangli aning chirot khrut pen alangli palilo, non chedam longlo, chevang longlo. News report, Rongbong Terang pen Bikrom Teron, Karbi Anglong Live. Kedamtang aningkan Assembly kilik alam chak komatlo kachipi. Lakh isi isi aningkanvang along lakh pho voreng ahoi komatlo kechak. Lamchak ateng pen Chief Minister chepaplengjima. Voreng anghoi aningkanvang along lakh isi isi mate ningkan pho angbong lakh pho avoreng avarsai lakha pen pi-etji pu alam chak ningkan isi ta alangli kikhi apor nangkepleng thupo. Bonta konatlo voreng anghoi. অধ্যক্ষ মহোদয়, 1 লাখ ল'ৰাক মই গণি গণি চাকৰি দিম। আৰু সেইদিনাখন 1 লাখ ল'ৰাক এপইণ্টমেণ্ট দিয়া মিটিংখনত বিৰোধী দলপতি ডাঙৰীয়াকো বিশিষ্ট অতিথি হিচাপে নিমন্ত্ৰণ কৰিম। গণি গণি দিম। Vote epak aphan kebai tap alam Raijor Dal pen kroi thekthe pusi ningje pondaklo. Doctor Himanta alamchak ateng pen pulote Aru achiklo niphai kep angbong lamchak papleng unjima. Labangso alam sodak alamlo pusi Akhil Gogoi pen kehang padopon. বিধানসভাত হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মাই গলা ফুলাই ফুলাই ক'লে যে 10 মে তাৰিখৰ ভিতৰত বিজেপি চৰকাৰে অসমত 1 লাখ নিবনুৱাক গণি গণি নিযুক্তি প্ৰদান কৰিব। এতিয়া 10 মে 2022 তাৰিখৰ কাৰণে মাত্ৰ দুমাহ সময় বাকী আছে। যদি 30 দিনকে মাহটো ধৰোঁ, তেতিয়াহ'লে 61 দিন সময় বাকী আছে, অৰ্থাৎ দুমাহ এদিন সময় বাকী আছে। আৰু এই দুমাহ এদিনৰ ভিতৰতে তেওঁলোকে 1 লাখ নিবনুৱাক নিযুক্তি দিব লাগিব। News Desk Report, Karbi Anglong Live. Kanghu ke ahin do, bonta me kecho ke ahin ave pu asonsi, pini Therepo niphai 17 arni anerlo porphai hini ra achitim apor malom, Jirikindeng Police Station kaparlo Inghinlangso arong amekar Kingson Chinthong ahem me chopidetlo. Me kechodet ahem asor pen nangkepachinidun ateng ke, hem adung arai malom arphek ajo me kekai pen ajok, bangso amesi hem nangraploklo pusi me kechodet ahem asor atum pen nangpachinidun. Hem kecho ke bai krehini ra ingbeng mulok. Bai krehini ra ingbeng mulok si laso hem kecho an, laso hem kecho ke lake pu theklongji, lake Merok Amei pensi kevanglo, lasi puke ahemphu atumlo jo, anke osomar atumlo, lapen dak ahem kecho ke latum nangchephodun ke ahem ke thangta obosta avedetlo, hem humni tame chodetlo. Bangso mei kecho along kanahokdun jasemet lake kachingthang aperi, chotun chodang aphule phukok pen chenglo, osomar atum akenangsot documents anta mei chopon thailo. Lapen arphek chojor chot pen kachobirti atangka 30,000 ta mei chopondetlo. Lapen angton ahormu hortar pen lakh 2 an bak kanahok dolo pusi mei kechodet ahem asor Kasang Hansepi pen nangpachinidun. Pilo kanahokdun ke? Sok ta hadak me chodetlo. Sok ta me chodetlo, tangka poisa me chodetlo. Kene hormu hortar ta avedetlo ke. Tangka osomar school documents. Osomar documents, documents ta avepinlo. Avepinlo. Chat ma. Kam. Lapen non amat hem kachikimji aphan tongsekot ke nahok ta kiri karlan athai ave. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council along kethe keding lapen manpeng kedo CEM Dr. Tuliram Ronghang lapen Amreng a-constituency MAC Rina Terangpi atum nangrapvek tha pusi kesung kephodet ahem asor atum pen choningri pon. Kerap kachohang abang ke dak non kachiri bom, non dak at present kedo bom MAC Rina Terangpi aphansi panong choningri chohanglo. Alangtum aphansi, alangtum aphan sitame laso ahem ahum, alang constituency arlo si kapuri, amatsi alangtum sitame la immediately alangtum vang pen nangrap lapen nanglang asonte nangchari asonte me-ong chotji. Lapen jasemet kachari bom KAAC Tuliram Ronghang sir aphan sitame, alang sitame laso hem kechopidet ahemphu atum aphan sitame kerap aphansi choningrilo. Lapen lapu Albert Tisso ahin pen sitame Karbi Anglong arat aphan asapsap vet sitame rapdun sinang pusi pachini pon. Lapen kerapdunji aning kehang abangphu abangphi do-an ta la screen along kepaklang pon account number 74640100429 lapen IFSC code PUNB0477400 along kerap nangpale tha pusi kesung kephovek ahem asor atum pen choningri ponthu. Jirikindeng pen Samsing Engti, Karbi Anglong Live. Akero pajiro nanglitum aphan apor kachipi pen birta nangkelangdun apot. Pini prime time birta ke lapu-ansi kangton-iklo.